Assalamualaikum dostlar, sizlerle hazır bağlası. Dostlar, bugün bizde Bravo Sarsın Top 5 YouTube'a da aytatın bolamız. Koşulukmaz, olar kankın ikinden dostlar. Top 5 YouTube'a kazan bir tünel aytatın bolamız. Ol men tek özümün oyum gana dostlar. Sizler endi keski jaksanda jazıngızlar. Sizler ulaşıkta sağız kazı aytatın sizler Top 5 YouTube'lerden kazır kösetem. Otte gözüm oyum gana. Sen anda işin ana kospadın, ana kospadın emes. Tek gözümden gana. Şimdi kösetim olmaz oyumda gana men dostlar. Alınday olsa kerek. Men Top 5'ke dostlar Alek Kazakh degen YouTube'lerde koydum. Bozarda. Men bunun balık videolarını karar çıkamın. Her çıkan videosun oğuk bekliyorum. Bu baba cah tutturuyorum ne? Mantajdan karşınızdan özür. Kelimetin de sırtında var. Neleri abloşkaları karşınızda. Bu baktar tutturuyordu. Silahdır dedi. Bayıca değil. Değil olu çekilsin. Ötür seni. Mega yaşıkla gittin sayın. Mega yaşıkla gittin sayın. O несін неге ешкен неге саласыздар каналына саласыздар бас неге тағы да неге көрсуандар біліңіздер көрші бастар жасайды бұл ола жақсы емес анасына жазып береміз достар топке мысалы үстіне бір қолда тоқтамаса деген видеосын көрсетіп беремін салайыңыздар Neyiz, bulay beni sokan mı? Küçük küçük kollarım var prosta. Benim Dero, ben de neyim eski dostlar. Ben Dero ile Robo beni anlatam. Jaksı oyun cenni. Prosta ben Dero ile Kuluka falan o Türkçü bu olarak ben ki Türkçü demez. 201 denge. Ya, 300 gede gitmek. Sonuçtan onun faktörünü koramayız. Faktörü kuralığında Мерке достар көрдіңіздер, бұл топ 5 ютубер, яғни 5-ші орында мені қойған ютуберім. Ал ондай ютуберлерге 4-ші ютуберді көрсетейін достар. Топ 4-тегі біздің Браво Старстан сүретін меніс Лау Ю достар. Лау Ю бұл өте керемет сүреді видеоларды. Фото монтаждары барлығы керемет. Ол әсіресе достар, әсіресе Мортис пен Россияның ең мықты игроғы десек те болады. Россия бойынша әр неде сезон сайын топ 1, тек қана топ 1. Енді әлем бойынша білмеймін. Но Россия бойынша достар, топ 1, тек қана топ 1. Жалпы не десем екен? Жалпы мақты дейін достар, мақты дейін. Кескен бір видеосы осы көпті видеосын көрейік достар. Ну что, друзья, всем привет! С вами Лало, это новое видео по Бравл Старс. Ну и после батла с Вайди я решил то, что нужно забатлиться с Санжи. Если вы не знаете, кто такой Санжи, то это просто один из самых лютых мортисов, которые трикшотят в футболе, да и вообще просто... Так, достар, кішкене өткізейік. А. Как вы думаете, кто победил, потому что карточки это просто нереально. Да, тут написано, что я победил, но мы играем не по победе в баунти, а по победе по киллам. Поэтому в данной карте выиграл Санжи. Друзья, переходим к следующей карте. Ну а следующая карта у нас заросшая Азис. Я на ней играл один раз. Ты разрынал. Я и то, Лал Лью Дюген, каза Алинин Йен Мухта, если мы выйдем Игрок у меня Мортис Стэн.
каждый боится каждого. И сразу же начинается мясо, я не попадаю, понимаю то, что сейчас будет что-то не то, надо за стенкой гряться. Вот, чтобы он бился в стенку, сейчас я сам в стенку ударюсь, наверное. Нет, я пытаюсь, пугаю его тычкой, но он убегает, не все так просто. Хорошо, да, это стар. Потом попадаю, в итоге он не успевает тупо... Окей, вот тогда я взял, осындай, Мартис мен, Мартис мен, могу тебя махнуть, то стар. Ондай болса біз топ 3-ке де келдік достар, топ 3-ке келдік. Таширка, таширка өте, өте керемет сөздің бала бұл видео. Әрине ол таширка қазақстандық емес, бірақ менің неме 3-ші орында алады достар. Топ 5 сетіверден 3-ші орында алады. Бұл да Royal Clash of Clans және Brawl Stars бәрін сүреді. Достар, бұның видеолары өте-өте қызық, өте монтаждары, нелері өте қызық достар. Бірақ бұл бала өте-өте қайтымыз редки, редка, жоқ. Қалай еді, әлгі. Өте, бір бәле, қаршы, достар, өте жай салады видеоны, мысалы. Бір видео салды, бір екі апта, болмаса бір ай, потом сондайдан салды достар. Болмаса бір жылдан кейін ба, сондайдан салды болар достар. Бірақ видеолар өте керемет. Мысалға видеосы басы қолады. Жақпын, видеосын көрсет көтерден сіздерге жайғана каналдарын мүмекен. Не, бұларға, бұл айнаға негіз жазылған, просто кейін шықпы еттім, потом что видео шықпы еткізді, маңында қызығын сұп көттіңіздер, отписация оқыттым. Ал ол не бұл достар, мен сіздерге топ 2-ні көрсететін боламын достар. Мінекі топ 2-ге де келдік достар. Бұл Royal Left деген арна, мен бұның барлық видеоларын қалдырмай көріп жүрін достар, қалдырмай. Біл басыңыздар, мен мысалы яшы кашамыз, үйтеміз деп салам ол. Оларды мен көбісін ұлыстан қарап салам ұздар. Бұның арнасына жазып көтеміздер, Royal Left деген. Себебі бұл жерде осында нелер шығарып тұрады, мінекі. Ұзылай көкір себебі күдайт, легавы, брау, старш, прямо сейчас, как 100% певет, легендарный көп персонажа деп, достар, мысалы. Мен жалпы осыларын көбісін көремін, қараңыздар. Просто гейм. Короче, остан қарап, мен потом осын істеген істе, сіздерге мен салып көрем, сіздерден көрістер. Дәл осын үкінде емес, бірақ енді. Мен дәл осын үкінде қысын, типа копия болып қалады, сонда мен кішкене бір көп сұндық жүнем, болмаса аз сұндық, типа солай. Неке достар? Ал ондай болса топ 1-ге кеттік. Топ 1-де бізде Аурум достар, Аурум. Аурумның кім екенін білетін жастар, бұл бұны біраз ел жарты әлем десін де қалай. Бірақ бұны көбісі танейді деген ойдан бұдай үйткені қараңыздар. 1,969,000 подписчик бар, яғни 2 миллионға жақын достар. Бұл Brawl Stars, Clash Royale, тағы видеолар түсіріп достар. Өте қызықты етіп жетіп, өте қызықты. Сосын бұған Supercell не компаниясы, Акула Леонды дейсілаған достар. Кейін Акула Леонның несін көтерді ұрыбен достар. Яғни бұл Supercell компаниясы бұған. Микрофон, ақша ұшылықтар. Ол жүр, біраз нәрсе сүрді не алып тұрды. Қалай тұрды? Силады. Яғни осы Supercell несіне барған кезде біраз нәрсе ұтып алды. Бұл да Россияның несі, достар. Россияның. Мінеке, Ашок мне подарила Леона Акулу. Как получить бесплатно Леона Акулу? Новый скин, браво, стар. Такого, достар, мінекен. Көп видеолар бар, бірақ оның видеосы көп көре өлмейм, бірақ көретін кездер болады. Ал ондай осы достар, мен өзімнің
анам сиздерди көрсөткөн. Мынакей достор, менин анам, менин анамды ошол видео башкат. Аса көп эмес, менде бир алыс тартса эле окойт билем. Анама жазып, лайк бас, колокольчик басып жазсаңар. Жене эскерген комментарийлар тастап кетем. Өтүнөч арнама жазып кетем деп айттым. Менде небары 34 подписчик гана. Билмейм али кызыктырып маган пиар вообще асир эткен жок. Азыр башында асир этти. Менде 33 подписчик бар эле, потом 40 жетти. Одан кийин кайтадан 40 тан 37 жетти, потом 34 34-кинчи калды. Ал эми достор, достор сау сау сау. Эгер тагы да топ кетишиңер деңиздер, комментарийга калдырып кетиңиздер. Келесиде мен топ 5 топ 5 браво сатсан эң начар ютуберлерди айтатын болом. Сау сау сау.